Assalamualaikum teman-teman. Udah nggak pernah bikin konten. Saya terkena batuk darah. Batuk darah itu disebabkan penyakit bronkitis, TBC. Pas saya batuk darah, terasa keluar seperti ada cairan, susah senapas, sesak. Tapi teman-teman jangan panik, semua penyakit ada obatnya. Pertama-tama saya lakukan adalah ke klinik, ke rumah sakit, minta pemberhenti darah, karena obat anti TB itu nggak sepenuhnya memberhentikan darah. Walaupun kita minum obat itu sampai 7 bulan, 6 bulan, ada teman-teman saya di komunitas yang sama penyakitnya itu tetap dia batuk darah karena penanganannya kurang tepat. Jadi teman-teman, saya mau berbagi pengalaman saja. Saya sudah 3 kali kena TB, batuk darah. Tapi alhamdulillah, memang pola hidup yang kurang sehat yang bikin saya terjangkit lagi. Jadi yang harus dilakukan untuk pencegahan batuk darah, untuk memberhentikan dulu. Jadi saya dikasih obat seperti ini teman-teman, mereknya Androme. Kelihatan nggak? Androme nih, seperti ini. Batuk darahnya langsung hilang, langsung kayak nggak terasa lagi sakit, nggak ada cairan, nggak keluar darah lagi. Lalu saya minum obat yang dikasih dokter baru, enak. Adapun kita tuh pantangan batuk darah itu, pantangannya ya satu, kalau tidur harus celana panjang, kaos kaki, jangan kena kipas, jangan minum es, jangan makan pedas dulu selama baru pengobatan. Jika udah lewat 2 bulan 3 bulan baru bisalah, kalau bisa sih jangan minum es. Terus debu harus pakai masker terus. Saya kerja di Bogasari, terlalu menyepelekan debu, jadi begini, kumat, kambuh lagi. Jadi teman-teman yang di sana tetap semangat. Berbagi pengalaman saja ini, karena batuk darah itu sangat tidak mengenakan. Terus jangan panik buat teman-teman, jangan waduh hidup ini bakal berakhir, enggak. Batuk darah itu bisa disembuhkan kok kalau mau mengobati. Emang batuk darah itu mematikan, tapi kalau dibiarkan. Tapi kalau diobati ya alhamdulillah sembuh. Saya sudah 3 kali saya obati. Dan jangan panik pikiran ini itu. Nah, saat terjadinya teman-teman batuk darah, jangan dibatuk-batukin terus, nanti darah akan lebar, pembuluh paru-parunya akan lukanya akan melebar. Jadi kalau bisa ditahan batuk darahnya. Kalau ada yang terganjal di sini darahnya, cuman dikeluarin saja, jangan pakai batuk. Kalau bisa itu teman-teman. Jadi sekian dari itu, saya mau berbagi pengalaman tentang batuk darah. Untuk teman-teman selalu semangat, jangan lupa sampai telat minum obatnya, karena batuk darah itu harus jangan sampai telat. Semangat selalu buat teman-teman di sana, semangat.